batuk nggak sembuh-sembuh. Mungkin bukan karena cuaca. Sini, kita bahas penyebab lainnya. Pertama, bisa jadi karena asam lambung naik atau GERD. Asam dari lambung bisa naik sampai ke kerongkongan, bikin iritasi dan memicu batuk yang nggak kelar-kelar. Kedua, asma. Kadang, satu-satunya gejala asma itu cuma batuk. Apalagi kalau munculnya pas malam hari atau setelah kamu berolahraga. Ketiga, sisa-sisa dari infeksi saluran pernapasan atas atau ISPA. Setelah pilek atau flu sembuh, batuknya bisa bertahan lebih lama dari yang kita kira. Keempat, alergi, debu, asap, atau bulu hewan bisa jadi pemicu yang bikin kamu batuk terus-terusan. Untuk mencegahnya, coba deh minum air putih yang cukup biar tenggorokan tetap lembab. Hindari pemicu alergi. Dan pastikan udara di ruanganmu bersih ya. Kalau batukmu masih bandel juga, jangan ragu untuk konsultasi ke dokter ya. Semoga cepat sembuh. Jangan lupa subscribe untuk info kesehatan lainnya.